T'a ned woo ned wã n tog ning bãmb vʋʋnã na n tʋm tãag keoon daare. Rẽnda loog poore ninga taab sallame. Rẽnda loog poore sabab ning sẽn tɩ ned ka zaabra wã koe-kãngã na n zẽke mem tɩ da taasa wakat n looge tɩ bureau régional la zĩneg poore b na n zĩnga wala bureau boolg nins yaa zũngã wã misa n lagm n tʋng régional la mi-kãsenga. Donc wakat kãngã wã mime tɩ yaa bureau régional la bureau wã me mam dãmba na n wa zĩnig bureau ning sẽn yaa COSESA na n zeer zũngã wã misa tɩ woto wã zoe n zĩnda poorẽ yaa Basiri ben Baza kell n tãag kaane saifa n na n kell n zĩnige kaane COSESA bureau wã yaa Masjid Husaymin. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zĩnige laafɩ, Wẽnnaam yik laafɩ, Wẽnnaam maan d sɛg sõngo zĩnigã pʋgẽ d na n togs zĩnigã programme sẽn na n yɩ to-to bɩ piid na n kelg Alquran kãngo ne Alquran karen-biiga n yaa Cheikh Sudais Sawadgo. Rẽnda logr poore yɩɩm soaba n na n kelga misra kaan wã responsable dãmba nin-yɛnga n na n zẽ koɛɛga n poos nebã ne wa n bɛɛl-bɛɛla tɩ d kẽ tʋʋmdẽ wã tãab soaba n na n kelga bõe bureau régional la n tʋm neb nins tɩ waka wã ned a yembre délégation pʋgẽ n na n yãka n zẽ koɛɛga n na n paas naas soaba commission ning sẽn zĩndi organise tʋʋmdã n lagm yãk bureau wã nebã commission kãngã n yaa misrã pʋgẽ neb kaan wã tɩ b na n présente bame tɩ b bãng tɩ yaa bãmba rãmb zĩnd ne yõgem tʋʋmda. Neda loor poore b na n wĩnga bureau wã yaa COSESA bureau yaa neb nins n be kaane na n teer tʋʋmdã b na n présenta bãmb n wĩngi. Rẽnda loogr poore b sã n wĩng n sa bureau wã pipi responsable bãmb na n zẽka koɛɛga. Rẽnda loogr poore sagla sẽn be beene b na n lagm n zẽka koees n lagm n sagl koɛɛga bãmb yaa bureau wã régional la mam dãmbã sẽn wa kaane na n wa ẽsa tʋʋmda bãmb ne yɛng na n leb ye kos-saglga koɛɛ-koɛɛga. Rẽnda loogr poore koees sẽn be beene yaa wala divers dãmba yaa to-to na n leb lagm n paas paasame ned ka sãmbãmbã sẽn be ka wa rẽnda loogr poore tɩ b bãng tʋʋmda kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zĩngi laafɩ la a yik laafɩ tɩ na n boole Cheikh Abdurahman Sudais Sawalgo tɩ pa ne Alquran yalla fatal mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. بارك الله فيك وشكرا جزيلا. تʋgda Alquran karim barko so ne aye berbera hande kam taa woto rẽnda loogr poore d na boola misra responsable ned a yembre tɩ pʋʋs nebã bɛɛl-bɛɛla tɩ d yaa wã kẽ tʋʋmdã pʋga bãmba yaa kaam soaba Cheikh Mohamad Sawado فليتفضل. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Pia wenda tunataka kule salamu kiyama sallallahu alaihi wasallam bamna zakaramba na sahasi da ni wani da na ko ko ke ko ko ta yin da zai ko da wannan ma sai so wani ba maramba yana kula wannan barka a wannan barka ko ko kula sallallahu alaihi wasallam. Tɩ yẽ logr poore goamã pa na n yɩ wʋsg ye tɩ nin-tɩ zãma na n wʋsg na n yɩ wʋsgo et puis d pʋʋsda élu régional de barka ne b yõgeneg n yõk n tara soaba donc d maanda doosg padba la b na kell n paam yõgeneg pãnga la b na kell n paam sɛgr sõngo tɩ dĩinã yẽ yaa yõgeneg bala wota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam da dig ne woto yõgeneg ye b na kell n paam sɛgr sõngo yẽ loogr poore d pʋʋsda élu ning sẽn zĩnda yõgenegã tʋʋmdã donc wẽnd maanda bãmb me doose b na kell n paam bãmb me sɛgr sõngo yẽ loogr poore d pʋʋsda d me biig ninsi sẽn na n zĩnd b kaane n see tʋʋmdã ned wo ned sẽn zẽka karg wã Wẽnna ya wa yel-sõmde yaa yel-sõmda la rẽnde goamã pa na n yɩ wʋsgo bõ tɩ tõnd n dag n be beende wẽn sõgra ket n bɩ a pʋgẽ kɔa la tʋʋm wo tʋʋm gilli f sã n zĩnd zãma taoore f tõe n tʋmame tɩ wa zemse maa tʋʋm tɩ f pa zems kɔa yẽn sẽn wa n zems zĩig ninga fota Wẽnnaam ya wa yel-sõmde f wa n pa zems zĩig ning me fota Wẽnnaam yaaf n maane la ket n bɩ a pʋgẽ ket n na n sõoda taab ne tɩɩgo tɩ ya dĩn tʋʋmde pa yaa tɩ yaa zagã tʋʋmde yaa fo me tʋme tɩ f paama yel-sõmdã Wẽnnaam nengẽ kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam manegda yẽnegã kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan sɛgl sõngo kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam mo baas baas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Imam Wakar Sakar ya tawa. Barko soni ko mi on ni bande kan tahara. No lo ko na yi kamenta nota taba saba. Même te bureau régional na mana délégation ya mabiwala ya kama te wana se tuna la kene zin tunda on ko na ya kan yanga ay to fondira ne wa songa ko le فليتفضل مشكورا مأجورا. الحمد لله، الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على نبيه مصطفى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Pẽgda Wẽnde Wẽnnaam la soab ninga n pẽga menga tɩ seke baa tɩ bõn-naansa wa pẽgda Wẽnde yaa pẽg Wẽnde n paam n pẽneg b soaba Wẽnde la paam yel-sõm ninga n be Wẽnd pẽkã pʋgẽ loog poore kota pʋʋsg la tɩ lere kõt nabiyaam ninga Wẽnnaam n tũusi yɩ bõn-naansa n yelga n dɩka a tẽn-tʋmdmã n taasa t'a wa taase tẽn-bõn-koor zug rãmbã kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam pʋʋsa Wẽnnaam telga Wẽnnaam paasa daraga Wẽnnaam paasa zẽkre aywa tɩ d ninga taab sallam yaa telgr koɛɛga yaa tõnd la lislaamba tõnd tarame pʋʋg taaba kot telgr n kõ taaba kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam telgr dũni ka tɩ b n telg alkiyoom daare yaa pʋʋsem la d na n pʋʋse saka rãmba la d pʋʋse miisre rãmba yaa masgido Ben Uthaymin aywa pʋʋsda zãma fãa yelle miisre taoor dãmba la pʋʋrem dãmba la ned wo ned fãa n pʋʋs miisre pʋgẽ ka yaa wẽemba la ned nins sẽn yãs ne miisre zãaba aywa kota Wẽnd n kõtba Wẽnna yom yel-sõma Wẽnna maan segl sõngo tɩ miisa wʋsgã fãa yelle yaa ahlusunna miisa n ta gilgra fo me wã ta miis ninga aywa yaa sũ-noog ne mik tɩ miisra a bɩ a no-kẽnd sõng zugu aywa miisra yaa yɩlenga fo me sã n kẽ sakrã gesgo ka rat n yɩ pʋgẽ wã fãa gill yaa wĩngde tɩ woto la dĩinã meng rat ne tõnd tɩ bãng tɩ miisa a yaa Wẽnnaam loto Wẽnnaam lotme a rata zãabo zã tɩ n manegre zã tɩ yɩlenga wakat kãnga. Neb nins sẽn yaa ne tʋʋm kãnga d na n pʋsa Wẽnd n kõba b na kell n paas b yẽegre tʋʋmã pʋga. Aywa, d na n pʋʋsa zãma wʋsgo ne mik tɩ zãma sã n wa bɛ tɩ yaa taoor dãmb n be be, tɩ poorẽ dãmb be be, tɩ poorẽ dãmbã me kelg taoor dãmbã koeese. Taoor dãmbã sẽn dɩk n dat tɩ bũmb ning yɩ bala maa b n dat bũmb ninga tɩ b taag poorẽ dãmba, mikdame tɩ poorẽ dãmbã me yãsame, aywa, n tũud taoor dãmbã wakat kãnga. Yaa bũmb ninga yaa sũ-noog wʋsgo, yaa bũmb ninga n yaa zu-zẽkre ne tõnda lislaamã. Tɩ b yetɩ bureau régional du centre yãka tõndo tɩ d sã n yooge sã n ne ninsã n yaa arzũm ninsã n be wogd kaane la d sãn ta miisd fãa yel be zẽk pʋʋsem pʋʋg miisre rãmbã ne bãmb me yaa wʋmdba, yaa sakdba ne taoor dãmbã n dat yel ning fãa gilli. D yãame tɩ wakat sẽn looge b yiisd koɛɛga tɩ d naag taaba n yãb ned soaba Wẽnde tɩ a yols tõndo n yaa tẽn-kãngã koamba. Ned mi yel nins sẽn be tẽngã pʋgẽ yaa zu-leese kõn bãng n sõde neb bee beene rũnnã ne bɛɛme a bɛɛ zĩ yeto, a ka bɛ a zɛka pʋgẽ, a pa bɛ a tẽngã pʋgẽ. Donc fãa gilli yaa wilg tɩ yaa zu-leese n bɛ d zamaanã pʋgẽ tɩ b zẽ koɛɛga tɩ d naag taaba n kos Wẽnde ne mi tɩ kos-kãngã a yaa bũmb ninge yaa tikre n yɩ tõnd nabiyaamã alayhi salatu wasalam nengẽ. Yel sã n wa sigi, aywa, pʋta Wẽnde tɩ Wẽnnaam zẽk yella. Donc tɩ tõnd me n yaa lislaamba, yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam, aywa, no-rɩkdba, tõnd me na n tʋma tʋʋm kãngã n tẽ tɩ Wẽnd sakrã poore tʋʋmdã a yaa bũmb ninga n na n wʋm biisi tɩ Wẽnd sã n deeg kosga mikdame tɩ yel ninga d n ka rata mikdame tɩ Wẽnnaam zẽkda lame n basdo. Aywa, tɩ zãma me sɩd wʋmame, sɩd sakame, yãka rasmã yopoe tɩ miisã fãa gilli yãnd sẽn n yel-kã. Taoor dãmbã yetɩ d sã n ta bɩ d pʋʋse sã ne miise rãmba la limaamsa la wẽem nins sẽn be miisã pʋsẽ n yãnes ne yel-kãnga. Aywa, pʋta Wẽnnaam tɩ Wẽnna reegd doosa d n kosa fãa gilli Wẽnna zoet nimbãana n paasde. Yaa kosga yaa pʋʋsga yiib n soaba yẽ yaa bũmb ninga, aywa, yɛla sẽn n bɛ d zamaana tɩ b zẽk koɛɛga tɩ miisã fãa gilli n yaa arzũmã miisa, aywa, tɩ b taase tɩ b lagm n sõnge fo me sẽn tar bũmb ninga, aywa, bɩ fo me wa ne tɩ b taas sã yaa ne taoor dãmbã n yaa central la sã ne zãm-wetẽ. Donc tɩ yɛla me tɩ b sɩd wa ne teeda, nebã sɩd sakame n wa ne teeda, aywa, tɩ f sã n ta zãm-wetẽ rũnnã, aywa, yã neemã ning n be beene wã ne kibarã n kõ tɩ nebã sɩd sak n yiki, aywa, ned fãa gill maana sãn tõe sɩd wa ne kũunã tɩ kũunã sɩd bɩ zãm-wetẽ tɩ b rate, aywa, yãmb me kell n maan b doose sã na n dɩk kũun n tog n kõ neb ninsi yaa tʋlsem dãmba bɩ kũunõ yɩ wala sẽn segde Wẽnd sakrã poore. Aywa, kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaood fãa gill yel-sõma ned wa ned fãa sã n yãn sẽn dɩka a nug bũmbo, aywa, tʋʋm-kãngã pʋgã. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaooga soab yel-sõma, aywa, Wẽnnaam manegd alhaala fãa gilli, Wẽnnaam zẽk kũusi buudã fãa gilli n basd zamaana, Wẽnnaam tak ne buudã fãa gilli n wa zamaanã pʋgã. Aywa, yaa woto la d tɩ d sãn ta bd zẽk koɛɛga n taas zãma la d tʋʋsba, aywa, tɩ Wẽnnaam tʋʋm ne diinã tʋʋm ne maan tʋʋm sõm buudã fãa gilli. Ned sã n tʋme tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga baa ka pʋʋsa soaba, ba pa pʋʋsa soaba sekame yel-sõm ninga n bĩng tɩ be Wẽnnaam neng wã, a sã n wa tʋg n paam yaa d kiaoom daare, aywa, a sũur maaga bala a tʋma yẽ ninga. La beelame tɩ ned sãn maan tʋʋm sõngo, ned sãn tʋm tʋʋm sõngo bɩ maana wã bɩ keoog a soaba, yao yã soaba, sã n wakat n yao yã soaba, bɩ kos Wẽnd n kõ soaba. Donc yaa woto, ned sã n wa tʋme n yaa tʋʋm sõngo bɩ maan doose n kõ soaba, la Wẽnnaam kell n tabenda tʋʋm sõma zʋgo. Woto Wẽnnaam tõna kell n tabend fãa gilli tʋʋm sõma zʋgo. Wẽnnaam maan fãa gill sɛbd sõngo. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Imam Moussa El Karsama ya bureau régional d'éducation Boysa Ndika woto Wẽnnaam tɩ Wẽnna nafa dũni ka la laare yẽnda roog poore na n kẽnga da a naas n soaba mem tɩ tʋʋm sɩɩ nan wa yõgna woto neb n lag n na n zĩ n legs taab noe n maan taab saabare bãmb rẽmba kell n yee yãmb ma-biis n yi miirã pʋg-kaane lag n zĩnd n legs taab noe n yõgn COSES bureau tɩ commission kãngã neb nins n zĩnd n lagm n tʋ yɛla d na n boola b rẽmba tɩ b bãnga b rẽmba ne wẽn sõngr poore bɩ alkarsãmba Cheikh Hassan Soore bãmb a woto zĩnda commission ning n ges bureau wã COSES yõgendga yelle na n paas yɩɩm soaba yaa karsãmba Imam Musa Napaabo na n paas tãab soaba yaa Imam Ahmad Koro na n paas naas soaba yaa Cheikh Zakaria Sawadgo na n paas noor soaba yaa Cheikh Suleiman Bargo na n paas yoom soaba yaa Cheikh Abdulmumin Ilbudo na n paas yopoẽ soaba yaa Cheikh Abdulaziz Wedraogo bãmba ayo. Donc yaa elma bɩ wagla wa bãmb b yopẽ wã yaa karsaam n kell yaa imam se yaa bãmb n kell n zĩnd n legs taab noe misrã pʋg-kaane n na n yãk neb nins b na n loees taoore tɩ b ges misrã tʋʋmã yelle. Donc d kota Wẽnnaam Wẽnnaam maan b sɛg sõng bãmb pʋgẽ Wẽnnaam wilg sõmde woto Wẽnnaam tɩ wẽnda bãk ne manebre Wẽnna reeg na n zĩnda mosã. Assalamu alaikum wa rahmatullah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rele tɩ zĩndiga na maan tɩ koɛ-koɛɛgã zĩndiga taa zĩndiga naase sẽn zĩnda la a tʋʋmda ne kẽndã mosã d rãnga n gãlga wala condition rãmba neb nins sẽn tʋm tɩ na n tũusa zugu ka yẽedem a soaba yɩ sũnda neda t'a sũndame yaa vẽenega a yiib n soaba a soaba yɩ ned sẽn tar yão-beedo ne sũnd meng sẽegre la a tõe n yalse sõgl sũnda d na n maan tɩ yaa tãamã soaba a soaba a yɩ sugr soaba yaa zãma la sẽn na n zãma d na n paas tɩ yaa naas n soaba a soaba sõmbame n yɩ neda sẽn mi neba bala zãma sã n yaka tɛka sã n pa mi nebame d tõe n tɩ taba ne nina sẽn pa sõmb n tar dende d na n paas tɩ yaa yʋng soaba a soaba yɩ ned sẽn yaa basem yam soaba lele condition rãmba n ning wa woto la d rãng n leglame yaool n kõ taab sor mosã tɩ legs nebã pʋgẽ mosã me gese neb ninsã condition bãmb sẽn tõe n zoees b rãmb zutu tɩ b yaool n na n sɛb taaba tɩ b wã ne nebã mosã. Yẽ pʋgẽ mosã Wẽnnaam sõngrã loogr poore. Fo me wata ne neda t'a tõnd zĩnd n bal taab mosã n get neda fo me sẽn yã bũmb wã tɩ ned a to ne bũmb tɩ fo n pa yẽ tɩ d yaool n yãka soaba dẽnd ne kẽn-kãngã la d yãke n sige nebã ning nina n be yãmb n sõng Wẽnnaam sõngrã loogr poore. Wẽnnaam maan n segl sõma yaa aren-bi toogde kot Wẽnnaam tɩ ne zemse Wẽnna yaoola yel-sõmda yõsgame na yaa. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه. Wẽnna rɛl d na n pʋʋsa karen-saamba bark wʋsgo ne na-kẽndr ning bãmb sẽn dɩk n yõgen zãma wã sẽn yõg sɩd yaa na-kẽndre sũur fãa sẽn yaa noog. Wẽnna maan barka. Wẽnna rɛa d na n yõsg beene mosã d na n wa nukta a yoom soaba tɩ yẽnd soaba nug soaba yẽnda b yãk neb ninsi tɩ b na n yala ne tʋʋmdã meera pɔ-kaane wã ne wẽnd sõngrã poorã b na n boola bãmb rẽmba tɩ b lag n yik n yalse tɩ nebã fãa bãng tɩ b bũmb la tɛka yaa bãmb na n gãd misrã tʋʋmã salebre tɩ nebã yaool n koglge na n lebsa micro wã n kõ bureau régional rãmba tɩ bãmb kell n bool wee ne wẽnd sõngrã poorẽ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lelle rɛmpɛm bɔ wala sa nabi sallallahu alaihi wasallam ne ala salam la ka saab se la ne wala na ko na to ta na ko to na na fa na ka ne do ko re ni na ta salam ya te ko so ya ba ko so ko te ko fa di la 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 fa di lelle tõnd ninga n zoto fãa yaa kosɛbr bala l'installation du bureau du comité de gestion ya wa kasama da yik n gom bũmb ning ka maana na n tags commission de ad hoc n da yik n tʋm tʋm ninga dille tõnd na n yik no-kẽnd ning la d na maam n karem ka dille pipi d n be nis ning woto wã a yʋra la Ibn Usaymin dille mi yɛla yʋla Ibn Usaymin dille mi yɛla mi ouverture a pakra a yɩ 2015 ya 2015 la mi tõa pakẽ a localité wã me n be ya quartier ninga n be ya secteur ninga Sõmgaane secteur 19 dille masã ligue des membres du comité de gestion yaa neb nins wa m da sẽng n togsa yaa neb nins na n yaa ne miirã gestion wã bãmb yʋʋrame la na n bool masã dɩl PPS responsable yaa Mohamed Kantogomde, voilà, PPS wã yaa bãmb la na n bool. M na n wa yalsa woto. Dɩl yaa bãmb la PP responsable dɩl deuxième adhésion yaa responsable Suleiman Barwo. Dɩl na n pa taab soaba yaa trésorier wã lig-bĩngrã Abdulaziz Ouedraogo dɩl na n pa naag soaba n yaa organisateur yõgeneba dɩl bãmb pipi soaba yaa Mohamad Sawadogo. N pɔgda bãmba yaa numéro 2 wã yaa Abdala Sawadogo dɩl organisateur a tãab soaba Ibrahim Sawadogo. Dɩl n na n paa yoke soaba n yaa conseil ya sagdẽba bãmb yaa tõnd sheekha imama Sheikh Assad Sore. Delle n na n paa nin-sõma yẽ me ket yaa conseil adjoint wã bãmb yaa Cheikh Imam Ahmad Korogo. Delle yaa bãmba la neb kẽng b yãke dɩk vɩɩmã n nogl wã kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnna ning barka Wẽnna sõng ne zaa wa Wẽnna yaool n kõmde tɩ yaa tʋmda wã n kõba wã fãa na n naag taabã n maan loose tɩ Wẽnna sõng ne zaa wa. Organisation zĩigẽ beene pipi soaba yaa yẽnda président Mohamad Sawadma yaa bãmb n la président la bãmb n leb organisation wala. Donc yã wã wala karen-saam-dãmbã me n togsdba tɩ wã yaa sũn tʋʋma t'a f soab sã n wa leb poorẽ n dee tʋʋm yãoogo yaa sũnna zĩng la tõe n me tɩ wã sã n pa rẽ fãa wa tɩ yeela tʋʋda take la Wẽnna maan sɛg sõngo Wẽnna paasd sobr inchallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كثير من والكفر كان inshallah wakati be pam sana zi donc na man yala ko ko se yam yam to sa ko ko ziliga yulo le pol ma ho to no ti ya ne ben nigi to yi zini fa ki kepe en ya ka ne ba ya yam ya kai tuma kama de kana baka ka gom gom kun we le na sam ta nam ya mu ko we ya tuma ya mu ko wa ti tuma ya wa sa han no fa ki na mi ka ti ba na ma na na ya ne tuma te ya la somurba wakat kuma na ma be zibuhe yam ya kam ti tuma kamala ti tuma bi ya area ti kongo ba yam so ya kala sa be ra to na tibiye tuma kam ya wa na yi to ko pa be yela na yi to to ya yam ya ka tibiye wa be ta ya wakat kongo 20 ham ba ta wa la wala kela ba ha sel so mo ya wala mo na to ma wa ya sunna zin tunya yel ko ha bur fa yel kepe ya wala to ma no ma wa ma vita ka bela bela te to ya ta tuma kam de kasi ya fal yende sa zini sa yel nya ini te responsable ya be te tumbiya a ka gu he tum na sam na me la tum ka no tu yel ni pa ye here bala ka gu mi ni ba ya ko to ya hayi zulwese yel ya ka aya fo tum karati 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 ya mo ron ko ya sa banga me ya ko fa ya mo ron ko nda to so ka be aba ne fa gi ke tum na mi yen nga be be ne ale ndo ne ko na ma ha wa ha ya ya ne ba ne do ma ro la te ro te ho so ro tum ne fa ne ba fa gi ke be hi ka ma pa be bureau ko ka twete ka ya ko da me la fa gi ke be ba fa be bureau ko ba te fa gi ke na tum ne on sa flo pore donc nana ta man do son ko ba to na fa tu na ko ba ona yolo tu na ko ba ona kitu ba mi son nan do tu na ko ne ba ta ba bi mi ko ba me ba ni ba ni wa bi ni sa na yo yete ah tu na ma non ton tu ki tu ba ma na ma tu na ma non parti si le o su le tu si ta kare ba za tu ba fa gi ke ko la ona ke no pa ni pa na ona ke no pa se so mo ni ke do fa be mi so ko ko ta tu na ke no pa ke no ona ke no pa ro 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 jenda ma ke ko ko ta tu na ke no pa ke do ni ni ke mc ne ona na pa la na mi no inshallah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa ko da ka sanga bar ko so ne na fa ni ma de ko ta ina lo ko mo sa na pa so nukta yo so ba emete da bureau woto wa tara pipi responsable ina la ko janga kway man yete yar kam so ba Cheikh Muhammad kontonda te na ko bamba te bamba ko oese ko bamba ma ya bamba na ne ba la mun ne ba te bamba le ba pipi responsable la bamba ko so ka sa na mo do do man ko te azibra ko te wana man se asombo mame na ko kusiba wala tafadhal Sheikh Muhammad Kontonde. ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wẽnnaam tẽka loor tɩ na n sall nabiyaamã wẽnnaam sʋ-salati la yẽ fãa yɩ loogr poore ninga taab sallame salem la lislaam b kɩsame tɩ kota tɩ lagl la sõg taaba wẽna tɩlgd wẽna yoto b kẽrem tɩ goamã ra saame ya tõnd me yik n yãbr ninga la tɩ bãmb la meng tɩ ya pipg sõg saame dʋra yaa Mohamad kõtome. Wala donc pipi goam sẽn be be na n pʋʋsa sãambã la pʋsgo ning bi kãng ninga la me yaa tõe n nimbã me yã wã tɩ yãmb tɩ tʋʋm ning sẽn tʋm woto la tẽrame tɩ yaa wa pipi fõra woto kɔa tɩ yõkda sɩng n yõgendame la wa yel ning n maan yel-kãngã wã yãk wa neb tɩ b bal b ninsã wã tɩ zĩig la b sõs neb rãmbã la b saglb rãmbã tɩ rãmb tɩ yaa pipi tʋʋm la wotone. Donc tɩ pʋʋsd bal n sõs tɩ woto me a ning la tʋʋmdã pãng kɔa yãmb n dog n ning tʋʋma b sã n yaa wotone bãmb me tɩ tʋʋmdã yaa bũmb n yõgde tɩ sõma tɩ bãmb me nim pãng kɔa n paas yĩmsã bala n pʋʋsa ningrã zãma ne pãng bãmb me sẽn sak n zĩndi n na n kell goama pʋʋsda bar pʋsgo la b tɩ n tagsd koeese tɩ b bãng tɩ yaa dĩin tʋʋmde n yaa dĩin tʋʋmd n sao yaa yõgb ba tɩ b na n yãk neb sãngã tɩ bãmb n na n bee taoora ka sɩng yaa nebã fãa tʋʋm fãa n tõe n bãng tɩ yaa dĩin tʋʋmd n sãma ned sã wa tʋm dĩin tʋʋmd yaa meng la a tʋmd n kõtẽ wã ka ned la a tʋmd n kõtẽ bõn tʋm tɩ yaa yel-sõm tʋʋmd yaa fo meng bala fo kõt bala dõgmã sã tɩ bãmb na n tags yĩngrã zãma fo bãng tɩ yaa dĩin tʋʋmde n yaa dĩin tʋʋmd n sao fo tʋmdame tɩ yaa fo meng yĩng kɔa fo ka tʋm tɩ yaa ned yĩng bɩ fo tʋmdame tɩ yaa fo meng yĩng la fo tʋmdã. Donc yaa tɩ le tɩ yõgdã bala na yãk neb sãngã tɩ bãmb la taoor dãmba sã yaa nebã fãa tʋʋmde n bala tɩ mam me dat n tẽega yãmb mim tɩ yaa yõgdg yelle yãmb me yãk b rãmb tɩ bãmb la taoor dãmba bãmb me tɩ n wa yãag taab ne yel-sãnd zug kɔa la bãmb sã n zĩnd yãk taabe tɩ la tɩ b taas yĩngrã zãma wã. Donc sã wa taas koees wa me tɩ wa taas yãmb bɩ maan sug la yɩ sugr dãmba la yɩ sakdba la y sak n tʋm tɩ yaa bãmb me yãag taabã ne yel-sãnd zugu yaa tɩ la tɩ bãmb me dɩk n taas poorẽ dãmbã kɔa. Donc président la saabia. Donc salamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pora président ne woto te discours ya woto san be wala kata man bawdaniya inen ti goma fa kalta be to la jem sen ni na ko so wannan barka ne so me e bam ti ya nyam hela ya tursum na so ti man nena lo ko re min to goma ko man min ti ya pipi tum na woto ton me na yaw sida sida la bam me wa na bazar me ya wala bam me yele goma ko ya na ji so tum na la bam tum na me ya sele la bam me lik sa ka ko tum bale mun ma sini tala réellement intérieur ti patum yaala donc patum yaala ko mo hawa réellement intérieur ma yilan karma yunga woto ta sakiti a ya wo koso la bam me kien ko me la me yãgs yãgs goama n tʋɩ ne sebre n zãag wa tɩ tʋʋmdã sã yɩla saa woto bãmb me wʋm deega micro wã n lagm n sagdo tɩ yẽnda me ratame tɩ fo me sẽn deeg bũmb ninga wã fo rata b rɩk n lob yila noor la f loog ye ratame tɩ b rɩk n gãng woto la f tõog f wa n tʋg n yẽmd zĩig ning me n tʋɩ rɛgem intérieur me la sẽn zĩig ka wa bala tɩ moẽmba woto fãa na yaga tʋʋmda kẽme f yẽmd zĩig ning wa soke tɩ b na n tees fam. Donc wakat kãngã b na n kõ micro bãmba tɩ kõ koɛɛse n yɩ wala bãmb me koɛɛsã pʋgã la yɩ sagla n kõ tõndo فليتفضل مشكورا مأجورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaw se tɔgsa mi kam tɩ sũnda ninsã fãa yil kɛb bɩ tara règlement dãmbã tɩ b tar n tʋm ne la mi kam tɩ sã n na yãl na n karema fãa a wũm wat n sɩd yee wʋk-wʋsgo tɩ taoor dãmbã sẽn be kaarẽ wã b yãk goam ning zɩ goam piila yiibã yetɩ sã wã be tẽegre n sõngr poorẽ tɩ goam tɩ yaa pʋgẽ beene yaa pipi f maana nonglem tɩ ned fãa sẽn wa na tɩ tʋm tʋʋm ninga fãa yit kɛpɩ bɩ mi kam tɩ tʋʋmdã yaa Wẽnnaam yĩnga tɩ fo ning wã yaa sẽn yeelge wakat kõ mikame tɩ tʋʋmdã paam na yõodo tõnd zug ka la laasr n sak roog poore tɩ botr fãa yit kɛp ne fãa yeelga nie inchallah wãna yik tɩ ilim ninsã sẽn na n yeelg nie tʋʋmã fãa yet kɛp poore yaa yiib n soaba ned fãa yet kɛp sɛla n dɩka dĩnã tʋʋma n lʋɩsa taoore lʋta ling poorẽ ye a sã n ninga b toor wat n loog n basa lame wa tɩ yãs beoowẽ. La sã n be taoorã pʋgrã lame tɩ wẽnd sã n sake ãn da b zĩnig fãa na n tɩ n kẽngame dĩnã me n tall fo n da b zĩnig fãa a kõ yɩ meneng so tɩ wẽnd sã n sak inchallah. Wẽnna kɩt d yẽ nimsã sẽn na n dɩk dĩnã tʋma n wilg taoore tɩ d pʋgd wẽnd sak loor poore yẽ loor poore miisã wã b yeelame tɩ d dɩk miisã n maan bõe tɩ yols taab zĩigã nin-bãn-zoeer zĩigã la sõng taab zĩig wẽnd sak loor poore tɩ d fãa gill kɛf n be ka wika nebã pa yembre ye tɩ d sɛd n kɩt taab loogr n dõm poorẽ wẽnd sak loor poore tɩ wakat kõor ma bɩ taara paamda pãng tɩ wẽnd sã n sak ye bala ned fãa segd n bãnga to yaa d be miisã pʋka d sɛd n bãnga taaba tɩ sã n yaa tɩ ned ninga n yaa sẽn gãnem ou bien fo sẽn geta rũndã wã zaag ninga ka wẽnda zaamẽ ye fo me sɛd n bãngame tɩ ka gũus tɩ ra n ka lok rũnnã tɩ fo ning sã n lok bɩ d ket taab loogr n pʋg tɩ wẽnd sã n sake mikame tɩ yɩta nima tɩ wẽnd sã n sak inchallah wẽna kɩt tẽeg taab yelle n na n leb tɩ paas yaa ya wala miisã wã masã wẽnd sõng loog poore f maana nonglem tɩ mi f fãa yel kel tog n paam sɛba mika tɩ tõnd miisã wã wʋsgo pa tar sɛb ye meeme yãmb me tɩ dũni me tara tekr n loaada tɩ yãmb sã n ges a yɛla me wata bilf bilfo tɩ sã n mi tɩ miisã wã ka tar sɛb yel soaba wa yãmb na n tigame n tall n gʋʋme d ka bõosd wẽnd tɩ wẽnnaam tɩ goama wa ye la mi wã waam bala mi wã waame wakat sã n ket tɩ yãmb tara sɛba wẽnd sak loog poore mikame tɩ goamã pa zãag zĩig ye n na n leb n tɩ pa sã mikame tɩ sɩnga bao sɛba ne wa tɩ tar neng ninga tɩ zu-loees be beene y sã n paam tõk ne bureau régional la b tara neb n be beene n tõe tɩ wẽnd sõng loog poore bõe me sabab tɩ sɛba tõog n paame n na n le tɩ paas nuu zĩigẽ yaa wala minsã wa tʋʋmã wotone wã b bõsame tɩ welgda zĩnd beene jeunesse me be toor n tʋmd tɩ nin-kẽesã me be toor n tʋmd wã yẽ ka malga tʋʋmd ye fo ra maan nonglem tɩ wẽnd sak loog poore bɩ nin-kẽemsã sã yɩ tɛɛsdba tɩ jeune dãmbã yɩ tʋm-tʋmdba wakat kõ yãmb na mikame tɩ na yɩ bũmb yembre d bãagrã me sã n be kãndame d bãagrã me be kãndambrẽ tõe n wa tɩ neng ninga fãa sẽn pa rata tɩ b got tɩ d fãa naag taaba tɩ yaa tʋlmã yembrã fãa sẽn data inshallah na n leb n tɩ paas yaasa ya wala miisã pʋgẽ sõmam tɩ yaa kɛɛsã ye tãag n be kɔfrɛ kɛɛsã yembre ka sɛd n tar kɛɛs n taa yiib ye tɩ bãagrã me be ka n tar kɛɛse bãagrã me be ka tar kɛɛse yaa kɛɛs bʋg masã leb misrã relle a tõe wã wa ne zu-loeese tɩ maan nonglem la tɩ yɩ kɛɛsã ye tãag misrã yaa kɛɛsã yembr tãag tɩ depẽ na n maan yaa tʋm na n tʋme yaa mem kɛɛs n kolem yãkd n tʋme tɩ wẽnd sã n sak inchallah na n leb n tɩ paase datame tɩ d fãa gilka bɩ ned-ninsã sẽn na n yɩ bõe n na n gɩd wẽng buudã fãa gilka misrã pʋga ned fãa gilka b zɛd n modgame tɩ wẽng wã wẽng sã n mikame t'a na wa bala yɩ fo me nengẽ ye tɩ d fãa gilka b sã n na n taab yetɩ ay wẽnd sã n sak wẽng sẽn na n wa faa ka na yɩ mam nengẽ ye t'a zaag me rɩk ne kõ tɩ zaag rɩk wakat wẽngã na n tũ yã wa yã wa tɩ mikame tɩ misrã yaa nebã zĩiga ma-bitaar zĩiga tɩ problème ka be la wẽna kell mõngã soe t'a na koeere d tʋʋmã fãa gilka pʋgẽ inchallah n na n leb n tɩ paase ya wala waazo rãmbã mikame tɩ sasa ninga tɩ wã maana waazo rãmbã tɩ nina tõe wa yetɩ waazo kõ yaa waazo tẽesedem d ma wa tɩ waazo rãmbã fãa gill kɛpe yɩ waazo rãmb ninsã sẽn na n maan wãna n na n tar nafa ne ãdem-biisã tɩ ned fãa sẽn kelg fãa bal tõe n dɩk n yik n tɩ tʋme tɩ fo maana waazo fo me paam noor pʋgẽ bee tɩ sẽn kelg wa me paam nafa pʋgẽ beene n tõe n dɩk n tall n tʋm tɩ wakat kũng la waazo tar yõodo la a sã yaa waazo ninsã sẽn tõe n wa ne fitna rãmbã d gotame tɩ sũnna misã pʋgã tɩ gotame tɩ wẽnnaam zãada ne waazo kẽese n na n leb n tɩ paas yaasa ninsã wã pʋgẽ yaa tʋʋlem zĩigẽ tɩ tʋʋm tʋʋm buudã fãa gil kɛm na n yɩ sabab tɩ dĩinã kẽng taoore gɩdgr ka be la wakat kõ sã tɩ tʋʋmã sã tɩ tɩ tʋmne bureau régional ya maana nonglem n data tɩ me maan wala ra kaoore maan sebr wã wuli tɩ me pɩkẽ wã tõnd tʋm woto tõnd tʋma wotone tɩ ba me bãng nabã wã ninga sẽn nabã miisã pʋgẽ sak roog poorẽ inchallah wẽnna yʋls n kõt fãa gilli na n tɩ paas piis zĩigẽ ya wala limaamsã mikame tɩ sasa ninga tɩ wã rat n yãka limaam tɩ n paase tõe n yɛlame tɩ wala tõnd limaam yaa limaamã yembre miisã limaam yaa tɩ b tɩ taa yiibã maa tãabo sã mikame tɩ na n paasame sasa fãa gill kɛpe sɛd n talla tõk ne bureau régional la tɩ bãmb dɩk n kõ wala taoor dãmbã wẽn sõng roog poore n ka samdã sẽn be kaoone wã bãmb me na n gese yãmb dat n paas ne ninga wã est ce que tõe n paasame sã mikame tɩ bãmb gesg pʋga tɩ b tõe n yeelame tɩ b le bao ned a to yaasa wakat kʋʋngõ ka tɩ wã tɩ yãk limaamã na n paase tɩ b ka bãng tɩ bureau régional ka bãng tigri na yel n dɩk n taas taoor dãmbã tɩ bãmb kõ sor ye. Sã tɩ mikame tɩ ãdem me yaa ãdem-biigã ka tɩ n tʋm sas fãa tɩ zemsdẽ la a limam wa tɩ maana tʋma tʋʋm ninga tɩ kõn nabã get tɩ a yelg wã ka zemse wakat kʋŋɔ tõe n yɛl tɩ wa tɩ b yãka lim-waoongã pʋga wakat kʋŋɔ yãmb pa tõe n kell yik woto n dik décision wã yetɩ tɩ yãkda lim-waoongã pʋgẽ yãmb sɛdame yã bureau régional la tõnd limamã zagla a maan woto a maan woto tɩ tõnd data tɩ b yãka lim-waoongã pʋga wakat pʋgã b na n dɩkame fo yɛl tag karen-sãmb dãmb be kaan wã tɩ bãmb reeg n gese est ce que tʋʋm ninga sẽn tʋmã sɛka b kell yãka lim-waoongã bɩ b tɩ n sagla lame tɩ tek tɩ ket n kẽngre wakat pʋgẽ bãmb na n ges yel-kõese tɩ b ra wa misra wa sʋga bɩ tɩ n kell yãke tɩ yẽ me tõe n wa ne fitna to tɩ pa zemse wẽn sõngr pʋgẽ la wẽnna zãag ne yel-kões fãa gill kɛpɩ tɩ neb ninsã b na n yãka fãa gill kɛpɩ bɩ wẽnnaam kell n basa bũudum tɩ b na n tʋma fãa gill kɛpɩ bʋr-kõngrã zĩnd ye inchallah n na n tɩ paase b golam tɩ wala misg pʋgẽ bɩ wẽnnaam sõngr pʋgẽ bɩ b zĩ ne karen-pɔgdɔ na yel n tɩ jeune dãmbã tara pɛɛsã ket n tõe n kẽ tẽngã pʋga n bag karen-saam dãmbã n tɩ paam bãngrã la mikame tɩ nin-kẽmsã la pʋgẽ yẽ sã sẽn be sagsã pʋga bãmb pa le tʋ le zãag zĩig yaa ye tɩ b yet tɩ b zĩ ne karen-pɔgd misã pʋgẽ tɩ pʋgẽ yẽ sẽn nin-kẽmsã me bãmb me wat n paam ne dĩnã bãngre ne yel n paam n tũ wẽnnaam n ta wakat wẽn sak roog poore na n tɩ baas piila yiib n soaba yẽ masã wã yaa wa tɩ yɩl wʋsg yaa tõndã jeune dãmbã wʋsgo tɩ be ned modg n tall zʋg ninga tõnd menga sẽn na yɩ mil waare tɩ ned loog zĩig fãa gil tɩ be ned fãa rat n ges f menga tɩ tall zʋg ninga yaa manegr zʋgdo yaa zʋg ninga nebã sẽn na n pẽgra ra yɩ zʋg ninga sẽn na n dig nebã yis lislaam wã ye tɩ tall zʋg sõngo naam na n tɩ rũndã wã e sɩd yik n tara zu-la yemd hal misg pʋg wʋsgo tɩ wa sɩd tɩ tõndã jeune dãmbã sã n ninga pãn-tõndã tõs n tõog meng min yaa tara defo rãmb wʋsgo yãmb tɩ tõnd pãn-tõnd n zõonde tɩ b ne silipa yẽ yik wa wa rũndã wʋsgo yel-koɛɛ fãa gil kɛp yaa yɛl tõnd sɛgra tɩ futa yɛla yaa wʋsgo tɩ yet tɩ tõnd modge tɩ zʋgrã pʋga bɩ yel-koẽ bʋra ra zĩnd beene ye la wẽna kɩ tɩ yɩ kẽ tɩrg rãmbã wẽna kɩ tɩ zʋgrã yɩ wala dĩinã sẽn sagl to-to wã tɩ ya wa yɩ wala sãn na n me yeele tɩ rũndã jeunesse maana wãna b mi dĩinã b tara dĩinã bãngre la pa tar zʋgre la to ka tɩ tõnd sũndã pʋg gom-kõng zĩnd beene ye tõnd neng wa na n yeelame bɩ tara dĩinã bãngre la b le tara zʋgro la wẽna kɩ tɩ yɩ botoone inchallah. Donc wẽn ka tãm-dãmbã be yama wẽn tɩ zĩig ning sẽn paoole ka fasem sõmã b na kell n kõ vẽenem n paas tɩ wẽn sã n zak inchallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ala. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرجع عند سادة الجمعة عليه الصلاة والسلام مدير الدولة في نساء كان عندنا ولا زور نمتي هاوتا نساء tɩ wẽn be be sige tõnd zẽkda pʋʋsem bala mabiiga koɛɛga loogr pʋgẽ pʋʋs zãma la b maan taab doose ne a mik tɩ bõmb tɩ saglsa a bũmb ninga n be miise bãmb pʋsẽ tɩ wẽem sãn be be daasdame n sakra loogr poore get n kõt soaba wẽnde t'a kell n paasde karsaam-dãmba la d wẽm bɛda n yaa dĩinã taasdba wẽna kell n paas rĩis laafee wẽna kell n paas yẽegre tɩ yãmb sã wa tar miisre tɩ mõr be beene karsaam be be n taasde kõt yãmb vẽenem sã ne wẽnnaam dĩinã pʋgẽ n be ne yãmba miisr rãmba yãmb kos wẽnnaam n kõ tɩ ãdem-biig sã n tar neemã a ka mi neemã valɛɛre sã n ka wa n kʋnga lame miise n be be n dat ne meng tɩ wa wilg wẽ alhamdu tɩ paam kareng n pʋʋsde la yẽ nin-kãng soab ka beene la yãmb wã tar miisre tɩ mor be beene maa bãngd be beene n vẽneg dĩinã a yel-bɛda la a bõoneg fãa gilli tɩ yãmb kelgdẽ wakat kãnga ad yaa segl sõngo wẽmba na n yɩ sababo tõnd tog n paam yolsgã wẽnnaam nengẽ sã n ka rẽ ned fãa sãn gill sã na n tũ dĩinã wala a yõorã sẽn dato. Wakat kãngã wa tẽ meneme n kẽ weoogo la moẽmã sãn be sʋka n teesdẽ la b sagendẽ korem-dãmbã yaa sẽn dogende ninsẽ pʋsẽ ada yaa neemã ninga n ka tẽ ad-me n ka tẽ n bãng alkadra sã n ka wẽnda yentã. Donc woto buuda sã wa be miisd pʋgẽ sõma ne miisd rãmba tɩ b yãnse la b kot wẽnde n kõta ka saamba tɩ a sẽn be sʋka yaa wala kʋrã sã mi n kupi ned fãa yel baooda bõe lim-b yaooko vẽenem n na n togre. Donc moẽmã me yaa vẽenem n be tõnd nin-buudã sʋka d sõm n yãnse n gad sõma la d kos wẽnd n kõba tɩ yaa segl sõng la woto t'a buudu pa tõe n paame ninsã wʋsgã pʋgẽ kot wẽnde n kõt zãma fãa gilli ned wa ned fãa gill n basa tʋʋma wa kell n zĩndi aywa wakat kãng pʋgẽ na n see tʋʋma wẽna kell n yao soab yel-sõmde wẽna maan segl sõngo bɩ dĩinã tʋʋma aywa wẽna kell n kẽng ne nabiyaamã sũnna taoore wẽna kell n kẽng ne nabiyaamã sũnna taoore aywa wẽna kell n zẽk dĩinã la faa kɩvendo wẽna zẽk dĩin la faa kɩvendo aywa zamaana n be alhaal ning pʋgẽ kota wẽnnaam tɩ wẽna tus musiba n basd zamaana wẽna tus musiba n basd zamaana aywa wẽna wat ne neere la yolsg buudb fãa gilli d zamaana pʋgẽ wẽna maan d fãa gill segl sõngo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kooda ka b sagma bar wʋsgo ne sagla ning ba sẽn dɩk n kõt woto tɩ tõnd me na n wʋm wʋm-bãmba woto n yag ne wala ninsã pʋgẽ wẽnd sõngrã poorẽ sã n yet n yɛl bala b moonegã lagm n kolga weoog inchallah pʋtã wẽnnaam tɩ wẽnna sõogdo tɩ tall sugr ning n na n yɛl ne wã zãma yel yaa tɩ wa fo tõe n wa geta bũmb ning t'a pa neere mik f ta tokame b to wa tagsame t'a yaa neer la sẽn maanda la tõnd sãn tɩ be kɩ yaa n gomda mim tɩ reegmã tɩ reera pʋga n gomame tɩ tõnd a woto n zĩnd zĩig ne n na n sãam sũnna yoore ãn tog n yɩɩda wala tõnd me sẽn na n wa tog n tʋʋd n tag tɛmba mim tɩ yẽnda tɩ tog n sɩd zaɩmda rũndã rũndã tɩ jeunesse yaa wʋsgo sẽn tʋmda kɔa n tog n yɩɩda wala pɔg taab dãmbã pʋsa wala mõra sẽn gom wala pʋgã fobr kɔa yẽ wẽengame n pa ta yã wã ye pʋgã fobr wã yaa fo ne sakam la baaba mire la fo na n wa leb misr pẽk n bala maa fo pẽk n yaa ges mõra sẽn yet woto la woto wã yaa pa woto ye ka woto fo pa mi neda mengã karemã yɛ a yaa moor n be yɛ pa mi. Donc zĩ-kãngã wã tõnd ne wala tõnd taoor dãmbã woto wã tõnd nonga bɩ yaa tõnd taoor dãmba a pa nongme yaa yaa taoor dãmba tɩ tõnd n na n pʋg bãmba la manegr n yɩɩda tõnd me sẽn na n wa tʋg n be kɛɛm n tʋʋd kɔa yẽnda pa manegr baaba tɩ wʋmda ka sãndãmbã sẽn gom wakat la wakat fãa b soab woto wã yaa yel-soalma tõnd sãn pʋgd la d maan sugre baa fo wa ne yel ning sẽn pa nong fo sũurã fo sã n pʋg n maan sugr bala fo na n wa yãmb tɩ yaa neer n be beene woto wẽnnaam tɩ wẽnna sõng tɩ wẽnd sagla ninse n wʋma kɔa tɩ wẽnd sã n sake na n yɩ maneg ned fãa gilli tɩ rũndã yaa yẽ bɩ wo yaa fo sẽn zĩ wã tõeme tɩ baa fo sãn pa yeta f soaba fo koamba karem-dãmb wa fo tara ne me kãngã karem beoogo dĩinã tõe n dɩk n zõmba yẽnda tɩ nin-kẽemã yen yel tɩ fo ne boog neerã woto n pa yãk soab dɛ baa beoogo fo ned tõe n yɩ boog neerã taoor soab. Donc dĩinã me yaa woto fo sẽn ne taoor dãmb nins rũndã wã beoog ra yeta tõe n wa fo zak wã fo sẽn da tʋʋrame wã lebg yãnde wala pot wẽnnaam wẽnna maan segl sõng rẽnda loogr pʋʋr mosã wã wẽngame tɩ tʋʋmdã yaa pagb la woto wẽngame tɩ information sã n be be misrã rãmb tõe n kõ information kãnga information sã n ka be karsaamba Cheikh Hassan Soor beelame tɩ bãmb yalem dɩka micro wã kõt imam kãsengã imam Said Sagalgo tɩ b pag tʋʋmda la maan doaga tɩ ko wẽnnaam ne wẽna kõt n wa tɩ wẽnnaam bãmb sẽn sõng. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي يعمل وانا بوسو وانا. b laafɩ wa kõ wa laafɩ d miime tɩ tõe yaa yiibã yaa sẽn wogre la tʋʋmdã sẽn wa n tʋm baas n kõ noor tɩ yaa tõnd sak n kaane dẽn tõnd me kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kẽes b laafɩ kot Wẽnnaam tɩ b bas b tʋʋmã n yi n kẽna sẽn yaa laasdã tʋʋma Wẽnna gʋls yel-sõmd n kõ tõnd la neb nins me sẽn ket n zĩ ka n seed tʋʋmdã d kota Wẽnd tɩ Wẽnna pʋ yel-sõm n kõ d fãa Wẽnna maan albarka d miime tɩ tõnd yẽ yaa pʋʋs Wẽnd barka ba tɩ zĩisã taab sãn pʋʋsda Wẽnd barka tõnd ka wa tõe n yeelame tɩ tõnd Wẽnd bark pʋʋs sõm n yeel yãmb sẽn ne a zũum misa a yiibã yaa zãma yɛm limaamsã me kell yaa mem limaamsã yen bala n kell n tʋm misa a yiibã fãa tɩ zãma wã me kell n yaa zãma yɛm saka me kell n yaa sag yɛng dẽnde no-koɛɛm me ka be a pʋgẽ woto b rãmbã me sẽn tʋmdã mikame ned fãa sãn dʋ a sɩd dɩkda yella waa sẽn segde pa wa zĩis ninsi tɩ limaamsã me wẽneg n limsd taaba yã wa ne yã wã tɩ yã wã yel-kãngã ka woto ye dẽnd yã wã fo sãn tags wʋsgo la sẽn yã zĩisã taaba fo sõma me pʋʋs Wẽnnaam barka dɩl tõnd Wẽnd bark pʋʋsgo n tõe n yɩɩge bala ka wala tõnd ne tɩ yaa vẽenega la leb n be taoore tɩ tʋmd n tɩ nii zĩisã taaba d pa mi la ãmba ka wa yã yĩngr dãmb la poorẽ dãmb fãa la tẽngr dãmba no-koɛɛm ka be ka sɛt sẽn kõt yãmb tɩ zĩnig ka wã mim dĩn ning sẽn da reng n zãada n be taoorã n yẽnda la sẽn lebg organisation mim tɩ wã fãa gilli yaa sẽn miki tɩ na kẽndrã sɩd yaa Wẽnnaam bẽka wama sẽn gomdã moẽmã sẽn be ka n taasd wã kelgdbame sẽn kelgda kelgda neb sũyã b rɩkdame n tʋmde rẽ kɩtame tɩ d pa mi sẽn na n yɛɛlga yaa d kos Wẽnnaam Wẽnna kell n paas albarka la d maan d karsaam dãmbã doose tɩ yaa bãmba n be d taoore n kõt vẽenemã tɩ sũyã bokdẽ Wẽnnaam sakr poore la zãma wã me n yaa zãma n yabge tɩ no-koeem ka be wã d kota Wẽnnaam kell n basa b yĩns laafɩ Wẽnna paas dĩinã taoor kẽngre Wẽnna paas dĩinã a vãasgo Wẽnna maan fãa gill segd sõma relle d kota Wẽnd tɩ Wẽnna lebe zãma wã laafɩ Wẽnna reegd yĩnga Wẽnna gãnegd zamaana me laafɩ gãnegd zamaana me laafɩ Wẽnna paas tõnd taoor dãmbã me zems taaba bala yaa rẽ me sẽn zemsã la sẽn kɩt tɩ poorẽ wã me zemsa taoorã sãn da yãgme mikdame poorẽ wã me yãgme la taoorã sẽn zems n yaa sõma wã n yõgdg hal n yĩngrã n wa ta a régional dãmb la provincial dãmb la local sã loog n tɩ yaa dũmã misa tɩ fãa yaa yõgenego n tar taab tõkre tɩ bũmb sã n yɩ fɩla mikdame tɩ sẽegr fãa yi b sẽn zẽ koɛɛgã mikdame misa wã fãa yik n yagsem hal n tʋm tɩ peelem tɩ Wẽnnaam sɩd sõngba kota Wẽnnaam Wẽnna kell n paas barka Wẽnna paas sũnda yõgdg Wẽnna paas b taoor dãmb gã taaba Wẽnna paas b poorẽ dãmb gã taaba Wẽnna kɩt tɩ d sẽn gã taab ka tɩ yaa Wẽnd yĩngã me Wẽnna sõngdo tɩ tog n paam d kʋɩɩra Wẽnnaam Wẽnna reege. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa barakatuh.